Am un noson yn unig, mae rhai o dalenta mwyaf amlwg y byd chwaraeon allan o'i tracksuit ac yn ei dillad gorau ar gyfer gwobrau chwaraeon Cymru. Y prif gategori sy'n cael ei gyhoeddi heno di personoliaeth chwaraeon y flwyddyn BBC Cymru 2014. Llynedd, yr enillydd oedd Lee Halfpenny, a dych chi fod yn brysur iawn yn pleidleisio fel nifer o bobl eraill am eich ffefryn chi. Ac heno, ni cael ffeindio allan pwy sy'n ennill. Felly dowch efo fi fusnesu. Aled, ti wedi cael dy enwebyn y gorffennol ar gyfer personoliaeth chwaraeon y flwyddyn. Sut deimlad ydi o i gael dy enwebyn rhywbeth fel hyn? Mae'n teimlo gwych. Mae wedi bod yn blwyddyn enfawr i Cymru blwyddyn yma, a mae'n jyst neis bod chi'n gallu dathlu y ffaith bod gwaith caled wedi talu bant a chi wedi rhoi Cymru ar y fa. Pwy sy'n mynd i ennill heno yma? Mae hwnna'n cwestiwn galed iawn, ond wel, fod yn capten yr gemau yn yr gemau cymamlad i Cymru, mae rhaid i fi dweud Frankie. Frankie, you've had a very successful year. Has it all sunk in yet? I still don't think so. It's kind of such a dream the whole time that I was in Glasgow. It was just amazing. You're now coaching the next batch of young athletes. Any tips for them? Just to put your heart into it, and if you love the sport, keep going as long as you can, because it's given me so much and it's such a special sport. Georgia, be mae personoliaeth chwaraeon y flwyddyn a noson yma yn olygu i chdi fel un o'r athletwyr? Mae Cynrychioli Cymru yn meddwl y byd i mi. Mae'n wych bod yma a dathlu yr holl llwyddiant ni wedi cael fel gwlad eleni, a mae'n jyst mor wych sefyll ar y llwyfan a pawb arall sydd wedi gwneud mor dda a jyst dathlu. Mae yna feisydd arall hefyd yn cael ei gwobrwyo heno. Mae'n gyfle i diolch am holl ymdrechion yr hyfforddwyr ac hefyd y gwirfoddolwyr o fewn y byd chwaraeon. Yn anffodus ddim fi sy'n cyflwyno heno, felly ein ôl Jason Mohamed, ia? Jason, ti ddlaen dri bron â cychwyn? Yn fuddigol yng nghategori hyfforddwr ifanc y flwyddyn oedd Niall McGuinness o dîm pêl-droed Rhyl. Ac oedd y llwyfan llawn dop pan oedd Carfan Cymru o'r gemau gymanwlad ar y llwyfan yn derbyn y tlws am tîm y flwyddyn. A dyma'r cwpan fydd yn cael ei wobrwyo i personoliaeth chwaraeon Cymru 2014. Ond y cwestiwn mawr ydy, pwy fydd yn camu fewn i sgidia Lee Halfpenny? Yn drydydd felly, Manon Carpenter, sydd wedi ennill cwpan a phencampwriaeth y byd yn beicio mynydd. Ac yn ail, Frankie Jones, hi wnaeth ennill 5 medal arian ac 1 air mewn gymnasteg i dîm Cymru eleni yng ngemau'r gymanwlad. The winner of the BBC Wales and Sport Wales personality for 2014 is our great cyclist, Geraint Thomas. A dyna ni, Geraint Thomas am ennill y fedal aur yn y gemau gymanwlad a gwneud mor dda yn y Tour de France sydd wedi ennill y wobr fawr hen yma. Ond dwi'n meddwl bod Geraint Thomas yma felly ein ôl y wobr ei rannu, ia? Jason, ti'n cytuno mae Geraint Thomas ydi athletwr personoliaeth chwaraeon Cymru y flwyddyn yma? Do'n i yn y studio yn y BBC, ar DC ola yn y gemau gymanwlad yn Glasgow, a gath e damwain, hanner trwy'r ras, ac o'n i'n meddwl, dyw Geraint ddim yn gallu ennill hwn, ond mae wedi bod yn ffantastig yn ystod y flwyddyn hefyd, nid jyst yn y gemau gymanwlad, ond y Tour de France hefyd. Dyna ni am eleni, edrych ymlaen at flwyddyn nesaf a gobeithio bydd Cymru yr un mor llwyddiannus.